4 a hme 21 in 29 tiang kha si lai. A tlangpi ah khan kho tang mei-inn chiah ti si lai rel hna usih. Jesuh nih ahotal nih mei-inn kha nan i luhpi tikah kho tangah siseh, ihkhun tangah siseh nan chia bal maw? Mei-inn vannak hmun ah khan nan chiah tawn a si lo maw? A ken i thuh a simi vialte kha a langhnak hmun ah chuahpi an si dih lai. A chinkhuh a simi thil vialte kha hun an si dih lai. Cucaah theihnak hna nan ngeih ahcun thei ko u, tiah a ti. Cun hi zong hi a chimh hna, nan theihmi kha ṭha tein ruat u. Nan tahnak ning tein tah nan si ve lai i tam deuh hmanh chap nan si lai. A ngeimi kha chap an si lai i a ngei lomi cu a ngeih ciami hmanh kha chuh an si lai, tiah a ti. Jesuh nih Pathian Pennak cu hi bantuk hi a si. Mipa pakhat nih thlaici kha a lo ah a tuh. Zan ah a it, zing ah a tho i rian a ṭuan i cu chung vialte ah khan thlaici cu an rak keuh i an rak ṭhang. Sihmanhsehlaw zeitindah cuticun an si ti kha cu a hngal lo. Vawlei nih khan thlaikheu cu a ṭhanter i thei a tlaiter hna. A hmasa bik ah a hnah zimno tete kha an hung chuak, cun an hung vui i an hung za. Cun an hung hmin tikah ṭuan can a cut cang caah a ṭuantu pa nih a facang hlehnak fa-ah in a hleh hna, tiah a ti. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.